Ақмола Олимпиадаһы үҙенең федераль статусын раҫланы һәм Рәсәй Мәғариф министрлығының Олимпиадалар исемлегенә инде. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсөмә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Мифтахетдин Аҡбула исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының Башҡорт филология факультеты деканы, филология фәндәре докторы, профессор Ләйлә Хусайнова. Һаумыһығыҙ, Ләйлә Мифтахетдина. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, Ақмола Олимпиадаһы федераль статусын үҙен йәнә бер тапҡыр раҫланы. Был олимпиадала ҡатнашыусыларға нимә бирә? Иң элек туған телдәр буйынса үткәрелгән олимпиадаларҙың кимәлен күтәреүен бер ыңғай баһа итеп күрһәтергә кәрәк. Ақмола Олимпиада хәҙер тиҫтә йылдан артыҡ үткәрелеп килә. Ул башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса шулай уҡ ошо олимпиада сиктәрендә үткәрелә. Инде уның бына ошо Мәғариф министрлығының Рәсәй кимәлендәге статусҡа эйә булыуы уның әлбиттә мөмкинлектәрен арттыра. Иң беренсе әлбиттә уҡырға инеү мөмкинлеген бирә һәм уҡырға ингәндә балдар ғына түгел, уҡырға ингәс юғары стипендия алыу мөмкинлеген дә бирә. Инде ябайыраҡ итеп ҡараған ваҡытта был беҙҙең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының үҙенең эшенең һөҙөмтәһен барлау, күрһәтеү мөмкинлеген дә әйтергә кәрәктер дип уйлайым. Һәм осрашыу, аралашыу майҙанлашты. Әлбиттә, башҡорт теле буйынса олимпиадалар һуңғы ваҡытта ишәйеп китте. Бының да аңғай күренеш дип әйтергә кәрәк. Ошо уҡ исемлеккә шулай уҡ байтаҡ йылдар үткәрелеп килгән башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса төбәк ара олимпиадаларына күрһәтергә кәрәк. Уны беҙҙең республиканың Мәғариф министрлығы ойоштора. Һәм Аҡмола олимпиадаһында инде 14 предмет быйыл шулай үткәрелә һәм ошо 14 предмет араһында башҡорт теле үҙенең лайыҡлы урынын алып, быйылғы йылда ла бик күп уҡыусыларҙы ҡатнаштырып, уларҙың белемдәренә баһа бирә алыр дип уйлайбыҙ. Был Аҡмола олимпиадаһына килгәндә ул ҡасан һәм нисек ойошторола? Аҡмола олимпиадаһы быйылғы йылда 15 ноябрҙән башлаясаҡ. 2 этаптан тора. Тәүге этабы һайлап алыу туры тип иҫәпләнә. Ул этапта әйткәндәй, былтырғы йылда беҙҙең башҡорт теле буйынса иң күп ҡатнашыусы булды дип әйтергә кәрәк. Әгәр ҙә ошо 10-дан артыҡ предмет буйынса 10,600 студент уҡыусы ҡатнаша, тап беҙҙең башҡорт теле буйынса уҙғарылған олимпиадала 1456 уҡыусы һәм шулай уҡ студент дип әйтергә кәрәк. Был олимпиадала мәктәп уҡыусыларынан тыш урта һөнәри белем биреү колледжда да, техникумда да уҡыған студенттар да ҡатнаша ала. Мәктәп уҡыусылары 8-нсе кластан башлап 10-нсе классҡа тиклем һәр классҡа айырым эштәр әҙерләнгән. Ошо үҙҙәренә тәғәйен йүнәлештә иң беренсе әйтеүемсә һайлап алыу турын үтә. Ул онлайн форматта башҡарыла. Һалтанма буйынса инеп теркәү үтергә кәрәк. Иң мөһиме үҙегеҙҙең мәктәбегеҙҙе дөрөҫ яҙыуығыҙҙы һорайбыҙ, сөнки бөтәһе электрон форматта һуңынан дипломға күсәсәк. Һәм әлбиттә һеҙгә белем биргән, башҡорт теле буйынса уҡытҡан уҡытыусының исем шәрифтәрен дөрөҫ дип күрһәтеүҙәре мотлаҡ кәрәк. Әйтеүемсә, улар дипломға йәки сертификатҡа шул көйөнсә күсерелә. 8-нсе кластан ҡатнаша ала, тимәк, уҡыусылар? 8-нсе кластан башлап ҡатнаша алалар. 15 ноябрҙә башланып китә. Ваҡыты оҙайлығына февралгә тиклем дауам итәсәк. Был һайлап алыу туры. Уны һәр бер мәктәптә айырым үткәреләр. Менә был йәһәттә мин айырып әйткем килә. Рәми Ғариф исемендәге 1-нсе һанлы, башҡорт гимназия интернатын Мортаза Рәхим исемендәге 3-нсе һанлы, Күмертауҙағы башҡорт гимназия интернатын, улар бөтә кластарны ултыртып, башҡорт теле уҡытыусылары ошо олимпиаданы үткәрә. Шулай уҡ башҡа гимназиялар, Кейекбаев исемендәге Стәрлетамаҡтағы 3-нсе гимназияның уҡыусылары шулай ҡатнашалар. Был бик дөрөҫтөр дип уйлайым, сөнки һәр кем үҙенең башҡорт теле буйынса белемен барлай ала. Уҡытыусыларға шулай уҡ инде әйтеп әйтеүемсә үҙҙәренең эштәрен барларға мөмкинлек була. Шулай итеп һәр береһе үтеп сыҡҡандан һуң февраль айында юғары бал йыйған уҡыусыларҙы билдәләйбеҙ. Былар барыһы ла ошо Аҡмола олимпиадаһының үҙенең айырым бите бар. Шул сайтта урынлаштырыла һәм шуға ҡарап инде юғары бал йыйған уҡыусыларҙы уларҙы Аҡмола университетына саҡырабыҙ. Башҡорт теле республика мәктәптәрендә 2 линия буйынса уҡытыла. Был олимпиадаға кемдәрҙе көтәһегеҙ? Был олимпиадала иң беренсе башҡорт телен туған тел булараҡ уҡығандар саҡырыла. Беҙ кимәлдәр буйынса айырылмаған, кластар буйынса айырылған беҙҙең. Беҙ иң беренсе әлбиттә башҡорт телен туған теле булараҡ өйрәнгән 1-2 линия мәктәптәрҙә беҙ өйрәнгәнбеҙ башҡорт телен өйрәнеүҙе. Бына ошо уҡыусыларҙы көтөп ҡалабыҙ, улар ҡатнаша йышса. Бына һеҙ 8-нсе кластан уҡыусыларҙы ҡабул итәбеҙ инегеҙ, уҡыусылар
университетка 11 класста тамамлагандан соң гына бара ала. Мына ошо улардын балл системага, стипендияга да куайтуулар, югары стипендияга ул хакланамы? Хорауды бик дөрес куя, сынапта 8-9 класста катнашкан укучыларның балдары улар үзләренең кимәлендә торып кала, әмма 10-11 класста катнашкан һәм әгәр дә призер булып диплом алгандар икән, менә уларның балдары исәпкә алына. Ягъни 7-9 класстагы эшләр, шулай ук әгәр дә колледж студенты буларак 1-2 курста укыган студент була икән, уларның әлегә әзерлек этабы дип әйтәк тә була. Шул ук вакытта һәрбер класста еңүче билдәләнә, диплом тапшырыла, укытучыларны шулай ук менә фамилияларын куеп, дипломдар бирәбез барыһын ала. Бу инде әзерлек дип әйтергә мөмкин. 11 класста 7 кимәлдә катнашу өчен олимпиадага. Әлбәттә, әзерлек этабы үтәргә кирәк. Колледж укучыларын, студентларын һәм бары тик профиль юнәлеш буенча кабул итәгезме? Мәсәлән, педагогия юнәлешендә укыган студентларда гына. Юк, менә бунда шулай ук һәйбәт күренеш дип әйтергә кирәк. Әйткәндәй, безнең Башкортстан Республикаһында урынлашкан һөнәри белем бирү уку йортларында барыһында ла башкорт телен өйрәнәләр. Безнең республиканың мәгариф министрлыгы планына ярашлы өйрәнәләр. Шулай булгач, уларның нинди белгечлектә укыса ла катнашу мөмкинлеге бар. Бында инде башкорт теле укытучыларның үзләреннән тора. Гадәттә улар мәктәптә классы менән түгел, башкорт теленә һөю булган, башкорт теленә әзерлекле килгән укучылар менән, студентлар менән катнашалар. Киләсәгә ошо һөнәрмән бәйләргә уйлагандармы? Әлбәттә, бигрәк тә сыгарлыш курста укыгандардың катнашуы һәйбәт. Әйтеп үтүемчә, улар менә ошо диплом менән укырга ингән вакытта өстәлмә балала. Әгәр дә катнашып югары бәлки бал ала алмаган икән, ул сертификат ала һәм уга 5 балл өстәле укырга ингән вакытта. Әгәр дә инде ул еңүче булһа, призер яки еңүче дигән диплом ала икән, уга 10 балл өстәле. Белүебезчә, 10 ул максималь балл. Бердән дәүләт имтиханына ошо 10 балдан югары балды куеп та булмый. Шуннан шуныһын да әйтергә кирәк, әгәр дә улар башкорт теле буенча олимпиадаларда катнаша икән, укырга ингән вакытта инглиз теленә инәләр икән, рус теленә инәләр икән, шулай ук ошо диплом исәпкә алына. Ягъни бөтә филологлар дип әйтәм икән, ошо дипломды үзләренең портфолиоһына һалып, теркәп, артабан инде укырга ингән вакытта балл ала. Филология юнәлеше исәпкә алына димәк баллар. Шулай ук өстәп шунлай әйтергә кирәк, безнең менә укырга ингән вакытта без үзебез бердәм дәүләт имтиханнары араһыннан рус теленнән тыш тагын да җәмгыятьтә өйрәнү предметны алганбыз. Шулай ук рус теле буенча, җәмгыятьтә өйрәнү буенча әгәр дә Акмулла олимпиадаһында катнашкан икән, уларның балларын без шулай ук исәпкә алабыз. Башкорт теленнән тыш. Ягъни мөмкинлек кибрәк. Киңрәк шулай дип сынапта. Нисек һуң һеҙ бына әле беренче курста яңараҡ кына алдығыҙ? Улар араһында Акмулла олимпиадаһында катнашыусылар, еңүселәр бармы? Әлбәттә. Әйтеп үтүемчә, икенче этап, ошо олимпиаданың икенче этабы ул безнең килеп бында үткәрелә. Без уларны сакырып, көнен билдәләп алдан һәрбер юнәлеш буенча буласак үзебезнең абитуриентларыбызны, студентларыбызны күрәбез. Чөнки онлайн эшләгән вакытта уларның белем кимәлен тикшерү мөмкин түгел. Бигрәк тә һөйләү мөмкинлекләрен, фикерләү мөмкинлекләрен. Бында икенче этапта без улар менән инде һөйләү, аралашу мөмкинлеге бар. Һәрберне һөйләшәбез, уларның планнары менән танышабыз, телмәрен карайбыз. Һәм инде еңүчеләребезне күреп сакырып калабыз дисәк тә була. Һәм былтыргы елда, быелгы елда бик һәйбәт, әзерлекле, теләк менән максатлы студентлар килеп, улар укырга ингәс, тәүге көндәрдән үк югары стипендияга лайык булып, академик стипендияга өстәп, Акмулла олимпиадаһының еңүчесе буларак та 10 меңдән ашу стипендия алалар әле. Үзләренең стипендияһына өстәп тагыла. Мөмкинлектәр хәзер студентлар өчен бик күп шулай дип. Әйе. Шуннан һуң Акмулла олимпиадаһын үзебез үткәрүче буларак, безнең вузның җитәкчелегенең карары буенча, әгәр дә инде призлы урын алмаган икән, сертификат менән килгән икән, ундай студентларга ла шулай ук өстәлмә балл каралган 2,5 башлап, улар да өстәлмә стипендия ала. Шуны да аерып әйткем килә. Бына шундай мөмкинлектәр менән бирә. Бұл Акмулла олимпиадаһы катнашырга теләүселәргә нинди кәңәшләрегез булыр? Нимәгә игътибар итәргә, ничек әзерләнергә? Ысынлап та менә шул катнашу этабында, бигрәк тә теркәлү этабында игътибарлы булырга кирәктер дип уйлыйм. Еш кына эшләре бик һәйбәт кенә булып, әйтеп үтүемчә, менә укытучыларның исемен күрһәтмәйҙәр, һуңнан өстәп яҙырға тура килә. Мәктәптең исемен дөрөс кенә күрһәтеү шулай ук бик мөһим, чөнки без уны ҡулдан эшләп ултырмайбыҙ. 1,5 кеше катнаша икән башҡорт теле буйынса, әлбиттә улар автоматик рәүештә электрон форматта күсә бит инде. Шунан һуң һорауҙарға яуап биргән ваҡытта игътибарлы булып, ҡабаланмай, әйтеп үтеүемсә,
8 ноябрьдән февральгә тиклем вакыт бар. Һәрбер һорауга җавапты тулырак язырга тырышырга кирәк, чөнки без уларны күрмәенсә беренче этапта хайлап алабыз. Һәм бигрәк тә әгәр дә инде киләсәктә үзенең язмышын башкорт филологиясы белән бәйләргә уйлыйлар икән, шундый балаларга игътибарлы булып, тулырак, мәгълүматлырак яталар, без уларга шулай ук игътибар итеп, күреп, алдан дип әйтәйгәндә аралашу мөмкинлеге булар. Шуннан соң тултырган вакытта телефондарын күрһәтү, әлбәттә улар тыелган, ләкин ул бездән сыгып китмәй, ары бәйләнешкә сыгыра кирәк була. Электрон адресларын дөрес төгәл генә ятһалар, артабан улар белән бәйләнешкә сыгу мөмкинлеге җиңелрәк булачак. Һәм ничек һуң әзерлекле укучылар киләме? Буны инде тифтә ел дәвамында бу олимпиадалар катнашучылары күзәтәһегез. Кимәл ниндәй укучылар бар? Безнең һораулар мәктәптә укытылган башкорт теле буенча программага нигезләнеп эшләнгән. Шуңа күрә әгәр дә мәктәптә улар һәр ел дәвамында 4-5 класстан башлап башкорт телен өйрәнәләр икән, улар ошондагы һорауларга җиңел җавап бирәләр. Әгәр дә инде мәктәптә төрле сәбәпләр аркасында башкорт телен укыту түбәнрәк алып барыла икән, безгә еш кына һорауларыгыз авыр дип әйткәннәр дә бар. Чөнки бу ниндидер теге акция түгел, безнең менә халыкара диктант бар бит инде, Акмулла диктанты бар. Улар инде акция формасында бара. Бу очракта без Акмулла диктантын олимпиадасында иң элек уларның белемнәрен, теоретик белемнәрен карайбыз. Шуңа күрә һорауларны еңеләйтү ягында түгел без, киресенчә мәктәп программасына, уку планына ниндәй эшләр күрһәтелгән, барыһын да индерәбез. Бу мотлак талап булып кала. Шуңа куанычлы укучылар арасында башкорт теленә һәм башкорт теленнән бер рәттән башка көнсыгыш телләргә кызыксыну арта. Улар безгә ингән вакытта белүебезчә башкорт филология гомумән бер вуздагы үзе генә аерымына укытылмый, ниндидер өстәлмә икенче профиль менән бара. Моны үзләре киләсәген башкорт теле һәм уның менән бергә рус теле әлеге вакытта бик кирәкле тел, уны өйрәтү, шулай ук көнсыгыш телләр белән бәйле менә караулары һуңгы вакыттың дип әйтәм инде бер мәгълүматы, шулайрак шуны күрәбез. Кызыксыну арта димәк. Кызыксыну арта, әлбәттә арта, һәм теләүчеләрнең саны менә һуңгы елларда бик матур гына итеп артып китте. Быелгы елда шулай күп итеп мәктәп укучылары, студентлар катнашыр дип көтеп калабыз. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә, бездә катнашучылар күп булыр һәм кимәл хакланыр дигән теләктәбез. Хөрмәтле тамашачылар, Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының башкорт филология факультеты деканы Ләйлә Хөсәйнова мәһиләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.